Lectio Libri Ecclesiastici Ego quasi vitis fructificavi suavitate in odoris, et flores mei fructus honoris et honestatis. Ego mater pulcre dilectionis et timoris et ainitionis et sancta espei. In me gratia omnis vie et veritatis, in me omnis pes vite et virtutis. Transite ad me omnes qui concupicitis me, et a generationibus meis in plemini. Spiritus eni meo super mel dulcis, et ereditas mea super mel et favum. Memoria mea in generatione saeculorum. Qui edunt me aduc et surient et qui bibunt me aduc sitient. Qui audit me non confundetur et qui operantur in me non peccabunt. Qui elucidant me vita aeterna habebunt. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore, misus est angelus Gabriel a Deo in civitate in Galilee, cui nome Nazaret, ad virginem desponsatam viro, cui nome nerate Iosef, de domo David, et nomen virginis Maria. Et ingressus angelus a Deam, dixit, Ave, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus quae cum audisset turbata est in sermone eius et cogit abat qualis est ista salutatio et ait angelus ei ne timeas maria invenisti in ingratia apud deum ecce concipies in utero et paries filium et vocabis nomen eius iesum i erit magnus et filius altissimi vocabitur et habit illi dominus deus sedem david patris eius et regnabit in domo iacobi in aeternum et regni eius non erit finis. Dixit autem Maria ad angelum, quomodo fiet istud quoniam virum non cognosco? Et respondens angelus, dixit ei, Spiritus Sanctus superveniet in te, et virtus altissimi obumbrabit tibi. Ideoque et quod nascetur ex te sanctum vocabitur filius Dei. Et ecce Elisabet, coniata tua, et ipsa concepit filium in senectute sua et hic mensis sextus est ili, quae evocatur sterilis, quia non erit impossibile apude un omne verbum. Dixit autem Maria, ecce ancilla domini, fiat mici secundum verbum tuum.